Niha somasi tobali si föföna ia, lö tola lö'ö tobali safuria ia, ba tobali enoni nawönia. Safe, asese sibai iada'e, ta'ila ba falukha ita niha somasi, na lahöni-höni ia, asuno ia awönia. Bahkan, lö itehegö niha bö'ö zohöni ya'ia, ba hiza ya'ia samösa. Börö ena'ö laŵa'ö niha sato, sindruhu niha andre alaŵa mbosi. So gamaehutania moroi ba danö bö'ö. Tatu fefu da'ö lö moguna. Yesu samösa zanguma'ö, haniha zomasi tobali si föföna, lö tola lö'ö tobali safuria ia.